50 bliadhna bhon a rugadh Naomh Calum Cille, Gàidheal a dh'fhàg cliù mòr air feadh Alba, Èirinn agus an t-saoghail. Bidh sgioba Chomunn na Gàidhlig ag obair air feadh Alba, agus bidh sinne a' toirt sùil air feadhainn de na sgìrean Albannach sin, aig a bheil ceangal ri Calum Cille. Is mise Catrìona agus 's ann à Muile a tha mi. Air mo chùlaibh, chì sibh Eilean Innis Choinnich. Tha an t-eilean air ainmeachadh às dèidh co-aoiseach Chaluim Chille. Bha Calum Cille fhèin cuideachd air an eilean aig aon àm. Bha iad a' cleachdadh an eilein mar phasgadh nuair a bha droch shìde ann agus nach fhaigheadh iad dhan Eilean Nì. Tha an Eilean Nì dìreach beagan deas air Eilean Innis Choinnich agus sin far an do chaochail Calum Cille. Is mise Scott. Seo sinne ann an Eòrpaidh, ann an ceann a tuath Eilean Leòdhais. Seo sinne aig Teampall Moluaidh, seann eaglais a tha glè bhrèagha. Bha Naomh Moluaidh beò aig an aon àm ri Calum Cille, agus gu dearbha tha Teampall Moluaidh ri lorg air Slighe Chaluim Chille. Halò, is mise Alice. Tha mi nam sheasamh an seo anns a' Mhòr ann an Eilean Leòdhais. Canaidh sinn Eaglais na h-Aighe ris an t-seann eaglais bhrèagha a th' ann an seo. Ach aig aon àm ann an eachdraidh, bho chionn mòran bhliadhnaichean, is e Cill Chaluim Chille a bh' oirre. Tha e math cuimhneachadh air sin. Is mise Fiona, tha mi an seo ann an Rèinigeadaill anns na Hearadh. Air mo chùlaibh chì sibh na h-Eileanan Mòra. A rèir mapaichean bhon 17mh linn, bha Eilean Taighe air ainmeachadh mar Eilean na Cille. Ged as e Eilean na Cille a bh' air, chan eil sin ri ràdh gun robh Calum Cille riamh air na h-Eileanan Mòra, ach 's urrainn dhuinn a ràdh gun robh am fear de na h-eileanan ainmichte air Calum Cille aig àm sna seann làithean. Nuair a bha e beò, thàinig Calum Cille dhan an Eilean Sgitheanach. Tha fhios againn air seo le cinnt. Aig aon àm, bha 30 àite ann an ceann a tuath an Eilein Sgitheanaich a bha ainmichte air Calum Cille. Seo sinn aig Ionad Columba 1400 ann an Stabainn. Chaidh e a thogail sa bhliadhna 997. Bidh gu leòr daoine a' tadhal air an àite seo airson foghlam, grunn-bìdh agus a' togail spiorad. Is mise Curtis, tha mi ann an Tobha Mòr ann an Uibhist a Deas. Am measg nan togalaichean an seo an-diugh tha Teampall Chaluim Chille. Hello, is mise Lena. Tha mi an seo aig Eaglais a' Chliomain anns na Hearadh a tha air Slighe Chaluim Chille. Hello, is mise Eva. Agus is mise Niveen. Nuair a bha Calum Cille a' fuireach ann an Alba, cha robh na treubhan eadar-dhealaichte san dùthaich a' faighinn air adhart ri chèile idir, idir. Ach 's e fear phoilitigs a bh' ann an Calum Cille, agus is e prionnsa Èireannach a bh' ann cuideachd. Shiubhail iad tron Ghleann Mhòr gu ruige an Dùin aig Brùid, rìgh nan Criothach. Chùm iad coinneamh mhòr le chèile, agus chaidh e gu math air an dà thaobh. Às dèidh sin, dh'obraich iad ri chèile gu foiseil. Às dèidh uiread de bhliadhnaichean, chan eil sinn buileach cinnteach càit an robh an dùn aig an rìgh Brùid. Ach tha gu leòr a' smaoineachadh gun robh e stèidhichte ann an seo fhèin aig Creag Phàdraig, aig crìochan Inbhir Nis. Coltach ri Calum Cille, tha buntanas againn fhèin ri Èirinn agus ri Alba.